Bueno, la verdad es que recién nos íbamos a la pausa hablando de esta patología y Gerardo un poco atónito decía, pero romper dientes. Y bueno, nos escribe Graciela Rodríguez Elgues y dice, padezco de bruxismo y uso placa, he roto varias piezas dentales. Aquí hay otra persona que agrega, yo lo sufro, es muy interesante escucharlos. Mucho dolor en la mandíbula y contracturas cervicales. Muchas, dice. Obtener una placa intermedia miorelajante es muy costoso. Alrededor de 6.000 pesos, dependiendo del profesional y del barrio donde se solicite. Es una pena, dice esta persona. Esto también es una variable, porque en esto estamos liberados al profesional con el que estemos atendiéndonos, ¿verdad? Sí. Sí, es una pena, como dice la televidente. Lo que tenemos que tener presente y dentro de las conclusiones de nuestro trabajo de investigación, cuando damos los niveles de cómo se manifiesta la patología bruxismo en la población, vimos un 72% de facetas de desgaste de los dientes producto del bruxismo. Eso a nivel de salud configura un problema de salud pública. ¿Y cuando se configura un problema de salud pública? Cuando hay alta prevalencia, que lo hay, cuando hay medidas interceptivas para evitar las severas consecuencias que tiene la patología en la persona, y cuando con esas medidas interceptivas se evitan los grandes costos de rehabilitar a la persona. Si nosotros estuviéramos en un país con otras condiciones económicas y el sistema a través de políticas de salud, y acá estaría el Ministerio de Salud Pública, leyendo nuestras conclusiones, debería estarle dando respuesta a esta señora que le parece muy caro los 6.000 pesos. Pero la práctica odontológica en el Sistema Nacional Integrado de Salud está ingresando en etapas o en rangos etarios priorizados, y esto está por fuera, porque el bruxismo en el niño no tiene este tipo de tratamientos. Entonces, está liberado a la práctica profesional, individual, y si no, la Facultad de Odontología. Todos los estudiantes de 5º año de la facultad tienen que atender este tipo de trabajos y allí los costos están absolutamente subvencionados por la necesidad de la institución de formar a sus egresados en este tipo de cosas. Así que puede ir a la Facultad de Odontología. El tema de la Facultad de Odontología está en Montevideo y acá hay un tema de inequidad de respuesta. La facultad tiene una finalidad de formación, de enseñanza en el grado del estudiante. También tenemos cursos de la temática en el área de posgrado. Pero en el resto del país, entre tanto el Ministerio no tome esto como un problema de salud, van a seguir saliendo esos entornos de dinero, dependiendo, como dijo, del barrio, del profesional, de los costos de honorarios que el profesional en su libre ejercicio estipule. Tiempo de despedirnos, nos quedamos cortos también con usted. Bueno, muchas gracias. Gracias por acompañarnos, doctor. Al contrario, gracias, ya volveremos a hablar de estos temas. Si de repente nos quedaron, bueno, como le decíamos en nuestros tiempos, los aparatos. No sé. ¿Cuántos son las personas que necesitan esos aparatos que van sobre los dientes? ¿Quiénes los controlan? ¿Los brackets? No, hoy no tenemos el minuto. El doctor quiere hablar de eso, nosotros también. Otra tarde. Nos preocupa. ¿Les preocupa? Bueno, ¿Les preocupa? bastante. Con esa preocupación hacemos un capital y nos reencontramos otra tarde. A las órdenes, muchas gracias. Por la de hoy terminamos, Otelo. Hasta mañana creo que volvemos con lluvia, así tormenta. No me diga. Sí, bueno, ¿qué pasa? Bruxo esta noche. Hasta mañana.